M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndakulandiranisoni pa programu ina pano pa Tilankhule na Ambuye, pamene tikupitiriza kukamba, kufotokoza, kusinkhasinkha zokhudzana ndi nyengo yathu ino ya Lenti. Ndipo chaka cha 2026 ndi chaka choti tisinkhasinkhe mozama kwambiri za moyo wathu powulinganiza ndi zolinga za Lenti. Mungatakhala tikunena masiku onse kunena kuti tikamakamba za moyo wa Chikhristu, timakamba za moyo umene umayenera kusintha zinthu. Timakamba za Mkhristu, timakamba za munthu amene akuyenera kusintha zinthu. Munthu amene zochitika zake, moyo wake ukuyenera kukhala wosiyana kwathunthu ndi zimene moyo wa munthu wina aliyense amene sali Mkhristu uyenera kukhalira. Choncho tikamakamba za Mkhristu, timakamba za munthu amene adalowa m'moyo wa Mulungu poyamba. Tikatolowa m'moyo wa Mulungu tanthauza kuti paja pa ubatizo tidabatizidwa m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Tanthauza kunena kuti pobatizidwa chonchicha moyo wa Mulungu umene ukhala mwa ife. Choncho tikamati Lenti nthawi yoti Mkhristu aonetse kusiyana kumeneko, timafuna kunena kuti moyo wa Mulungu umene umakhala mwa ifewo uyenera kuonekera mwa njira yapaderadera mu nyengo imeneyi ya Lenti. Chifukwa tikati moyo wa Mulungu tikamba za kodi ndimamvetsa bwanji ineyo kuti Mulungu ndi Atate, kodi ndimamvetsa bwanji ineyo kuti Mulungu ndi Mwana, kodi ndimamvetsa bwanji ineyo kuti Mulungu ndi Mzimu Woyera, kapena mwachidule kuti Mulungu Atate, Mulungu Mwana ndi Mulungu Mzimu Woyera. Ndimamvetsa bwanji ineyo. Koma patufuna tikambeza za zimenezi mokhudzana ndi nyengo ya Lenti. Moyamba tikamba zoona kuti Atate tikoza kudzifunsa ifeyo amene tili makolo, poyamba azibambo, kuti kodi ineyo ngati bambo, ngati mutu wa banja, moyo wanga mu nyengo ya Lenti inoyo mwa njira yapaderadera uoneka bwanji wosiyana ndi masiku onse. Monga ndanenaso mpulogalamu ija, osati kuoneka wosiyana chifukwa choti ndili mu Lenti, ayi, koma ngati kuti chiyambi choukonza moyo wanga wonse. Tikaona m'Malemba Oyera, what is the role of a father? Kodi tate amachita zotani? Tikaona m'Malemba Oyera, zimene Ambuye Yesu Khristu adatiuza za Atate zimakhala zotani. Choncho mpulogalamu yamba ndofuna ndipange tikambitsane za kamvetsedwe ka fatherhood potengera nyengo ya Lenti. Kuti ngati ine tate, bambo, amene ndili mutu wa banja, amene moyo wanga udasintha pa ubatizo, kani ndabatizidwa ngati wamkulu, kakhale ngati ndabatizidwa ngati mwana, amene moyo wanga udasintha pa ubatizopa, zochita zanga ndi zotani? Moyo wanga ndi otani? Ndikuthandiza bwanji banja langa to transform? Choncho pamba tifuna kuti nyengo ya Lenti inoyo ife azibambo, kodi tikumatsogolera banja lathu kupita kutchalichi kukapemphera? Ife azibambo, kodi tikumatenga ana athu kukhala nawo pansi kuwafotokozera za tanthauzo la Lenti? Chifukwa chani ndinena izi? Tikadzakamba za Pasaka tsiku lina, tizikamba zonena kuti adali tate wa banja, the father or the head of the family, amene amafotokozera ana za mmene ulendo wawo adayendera kuchokera ku Egypt, kuoloka nyanja yofiira mpaka kufika m'dziko lolonjezedwa lija. So the fatherhood, utate, nyengo ya Lenti inoyo ndi ngati tate ine ndofuna ndikhale utani. Mwandu unotsamwa chifukwa ndofuna nditsindike za utate ngati light yoyamba, ngati kunika koyamba mu nyengo ya Lenti kwa mabanja athu. Choncho lapa tukamba tuzasi emwe mwachitsanzo. Ife ngati bungwe la abambo, anthu amene mbungwe la abambo, tizija timaphunzitsana zija zimapanga translate bwanji mu moyo wa banja langa, zimapanga translate bwanji moyo wa ana anga. Moto ndikhulupirira ndichiona kuti ine ndi banja langa tasankha mwakuti. Choncho nyengo ya Lenti ino mwa njira yapadera tifuna tione the role of the father mu program mwachidule chabe.
in leading a life of prayer and transformation in the Lenten season. How a father should lead the family. How a father should lead his children in this Lenten season. And how that leadership role should be transformative. Alipo mabanja ena amalephera kukumana kupemphera limodzi udyera limodzi chifukwa choti abambo nthawi zonse amakhala absent. Alipo mabanja ena akulephera kuchita zinthu zolondola chifukwa choti abambo sakhalapo, always absent. Tikachoka mawa timabwera madzulo, tikawereka kuntchito mwamuti tikhale pa khomo ndi ana athu ndi mkazi wathu kukambitsana za moyo wathu wabanja. Timapita kumowa kapena kacheza ndi azinzi athu kapena kandi kupulu kandi kutiko. Now Lenten season ino ndifuna kuti ife ngati azibambo, as fathers, to lead a transformative life of our families. Kusintha banja langa nyengo ino ya Lenti ngati udindo wa bambo. Kusintha moyo wa mwana wanga nthawi ino ya Lenti ngati udindo wa bambo. Tiye tione mu Malemba Oyera mwachitsanzo chabe. Nthawi zonse Ambuye Yesu Khristu akagwira ntchito timamva kuti amabwera kwa Atate awo in prayer. Pamene Ambuye Yesu Khristu amamba ntchito yawo mtsinje wa Yorodani, mawu a Atate awo anamveka, uyu ndi mwana wanga amene ndimamukonda, mumumvere iye. Atate nthawi zonse anali present kwa mwana wawo Ambuye Yesu. Atate nthawi zonse amacheza ndi mwana wa Ambuye Yesu Khristu akabwera akagwira ntchito yake, kayophunzitsa, kayolalika. Paja wadyetsa anthu ambirimbiri mavuto ampita kuphiri yekha ukapemphera. Imeneyi itithandize kunena kuti as bambo, as fathers, modeling our lives on the life of St. Joseph, komanso amene fatherhood yake yenieni ndithudi imachokera kwa Mulungu. How are we agents of transformation ifeyo as bambo? Apa ndikamaza udindo wa bambo mbanja, udindo wa bambo to lead the family, kutsogolera banja. Komatu abambo udindo wathu suthira pomwepo. Tikapita mbali naye monga timanena nthawi zonse sitepo la program yathu ino yani. Tikapita nthawi inayi kuna kuti when we look at the community today, the life in the community today, what role are we taking in either destruction or construction of the community? Ifeyo ngati abambo. Bambo Yosefe mwachitsanzo adaphunzitsa mwana wa Yesu Khristu kugwira ntchito. Bambo Yosefe mwachitsanzo anathawitsa mwana pamene panali danger. Bambo Yosefe mwachitsanzo amakhala present m'moyo mwa mwana wake. Ngakhale kuti Bible situza zambirimbiri, koma ma chapters mena amakamba za St. Joseph timaona kuti amamukamba in relation to Jesus. Ndiye tikalowa mu community kapena mu society, this rampant corruption that has engulfed the nation called Malawi, this rampant corruption that has engulfed makampani osiyana-siyana Malawi, this culture of corruption yomwe zikamizo mimoyo ya anthu ambirimbiri, chilichonsetu chingone ngati corruption. What is the role of a Catholic father? What is the role of a Catholic dad? Usangoti father koma dad. Number akuli nezosiyana kukhala between father and a dad. Anybody can be a father, but to be a dad is special. Unaweza kunena kuti amene amakhala present kwa moyo wanake. So Lenten season tutaona this leadership role that a father has to take to transform his family, kusintha banja lake, to transform the community, kusintha moyo wa anthu amene amakhala kandi mmudzi kandi mtaundi muno,
to transform a nation like Malawi. What is the role of the Father? So Lenten season is a transformative season. Lenten season nthawi imene imayenera kumusintha munthu kuchoka ku moyo wakati ndi kukhala moyo wabwino, moyo wothandiza, moyo wosintha munthu kukhala munthu wabwino. So chaka chino tutanaka kuti si special. That's why I'm going to address component imene ya fatherhood in the Lenten season. The role of a father, the role of a dad in the Lenten season towards his family, towards his children, towards the community, towards the society. Choncho Lent ya 2026 pachatena kuti tukamba za role of fatherhood chifukwa cha udindo oyambira umene tidawulandira ngati Mkhristu polowa moyo wa Mulungu amene ali Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. So challenge imene tikupanga pause chaka cha 2026 kwa inuyo ma fathers ndi imeneyo. How is the Lenten season going to transform your personal life? How is the Lenten season going to transform your family life? How is the Lenten season going to transform your relationship with your children? Ndi ana. Kodi nyengo ya Lenti ikusinthani bwanji kuti muchotse zinthu zonyansa, zoyipa zimene zili mu community mwathu, kandi mmodzi mwathu, kali mdziko lathumo. So tufuna tipemphere mwanjira pada this Lenten season kuti ifeyo as fathers, let's take our role in the society seriously. Ndipo Lenti ithandize kuonetsetsa kuunikanso za moyo umenewu kapena za udindo umenewu umene bambo aliyense ali nawo pa banja lake, ali nawo mu mpingo Ecclesia Katolika. Ndisindikenso pamenepo tiona kuti nthawi zambiri ma gatherings za mpingo ifa ya Katolika tiona kuti mwina azimayi amakhala ochuluka pamene fazi bambo ametiti ma heads sitipezekapo. So Lenten season ya chaka chino ndifuna kuti fazi bambo, let's take a serious introspection. Tidziunike as Catholic fathers, tidziunike as Catholic dads kuti kodi mu 2026 ndifuna ndipanga transform bwanji moyo wanga poonera udindo wanga umene ndalandira pa ubatizo, zimene ndimazisinkhasinkha mozama mu nyengo ya Lenti. Tipemphere. Mulungu Atate athu, tikuthokozani chifukwa cha mphatso ya azibambo m'moyo mwathu, mphatso ya azibambo mu mpingo mwathu, mphatso ya abambo mu dziko lathu. Tikupemphani kuti mwathandize abambo onse kutapira ubambo wa abambo Yosefe, koma umene umachokera kwakukulu mu Utate wa Mulungu mwini, kuti nyengo ya Lenti akhale zida zosintha society yathu, zosintha mabanja athu, zosintha miyoyo yathu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.